lentshumayelo ehamba lentshumayelo yanamhlanje masiqale ngalamthandazo wePaula Connect uba ndiye ndakuqonda manje ndiyawuthanda ukwenza into yoba sixa sihamba simana sijonga kulamthandazo laConnect uba uthini nakanendola ngale mina namhlanje nakwezi zifundo bezishumela kule ndawo uthi prayer of the day. God of all time, in Christ you make all things new. Grant us wisdom to interpret the signs of the times. Grant us courage to stand firm in the time of trial. Grant us faith to witness to you, to your truth and love. Ngenxa kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ndithi mandiwenze lo mthandazo ngamabo ukuba ingathi xa ngibambile mna ngokwami nanzi nomuntu wonke ophakathi kwebandla okhe waziva ezi zifundo besokuqala besifundwa kule ndawo nesesibini besifundwa kule ndawo nesesokugqibela la gospel ifundwa ingathi ufike kanye nqakasiyane kulo mthandazo ingathi usamaraze yonke ezazifundo zontathu xa esithi make all things new besilo besifane badaphaza isifundo sesanamhlanje ile sitsho ndezilapho ungena phakathi lamnyama kuIsaya 65 verse 17 to 25. The second reading yethu ndezelibasi asizijonge iphakathi second Thessalonians chapter 3 verse 6 to 13. iGospel yethu ibe nguLuka uqala ku21 because go verse 20 chapter 21 verse 5 to 19. Eyona theme ke enjengayijonga ndaqonda uba ngathi kumxa benziphere kaloku akulanga manje ngikhangela into yoba inoba ingaphuma nantoni nakanene kwezi zifundo zontathu. Yena nayo into esinothi xa sesijonga sibe singathi phuma nayo mhlawumbi kwezi zifundo zontathu. Xa ndijongile ndiyisummarize ngokuthi trust in the Lord. Ndibambe ngolo hlobo ndathi inye into endifumanayo mna ewe andisinoba khange sizifunde isifundo sonke besizifundile kodwa ndiyamazi uThixo uthila ngokuthila kubantu bonke. Mhlawumbi omnye ngathi lukholo trust ndithi mna nje lukholo trust in the Lord kodwa omnye ngatshintsha kwenye indawo abona ukuba ingathi kuminganzi kuze ibe yafutha kule ndawo kwanzama ukuthi ke kuba uThixo usiphefumulela ngokusiphefumulela. Esi siprofeto ke senziwa kule ncwadi kaIsaya chapter 65 17 to 25. Uyaprofeta aba izilambisile ibindi Esi wenziwa ngoIsaya profeta Isaya apha kule ndawo. Uprofeta ngexesha abona into yoba amaSirayeli ngela xesha amaSirayeli ababophambuka kanye phambukile ezindleleni zikaThixo. amaSirayeli ngela xesha akasambona uThixo ukuba uThixo usekhona phakathi kwabo. Ngoba yaqonda ukuba makaprofete kwabantu ukuze uyabona baxhasene nendlela zikaThixo mandibile ngolo hlobo. Bahamba ngezithandwa ngawo indlela. Bakhonza izithixo amaSirayeli ngela xesha. Bayakhohlisa. Naba bakhonzayo bayakhohlisa. Bakhona abakhonzayo. Bakhona abangakhonzi nokukhonza. Kodwa naba abakhonzayo bayathini bayakhohlisa. Abenzi ekufanele uThixo. Abanye babo they are disobedient. Abamthobelanga nokumthobela uThixo.
So uyaprofeta ke ngoku Isaya apha kubo into yoba hey likhona ixesha elizayo. Kodwa into endizama uyithetha into yoba xa ndizama ukusamarayiza yonke laa nto yenzeka ngelaa xesha ubona i-corruption. Ubani? U-Isaya ebantwini bakaSirayeli. Ubona zonke izinto ezinyukunyuku kwebantwini abazithi izinto bona bangonyana bakaThixo. So uyaqonda ukuba makabaprofete nje ngokuthunywa nguThixo. Masizongena kule ndawo. Zimbini izinto athethe ngazo umama ngoku befunda ezindawo. Uthethe ngabantu abangabakreki kuThixo. Waphinda wathetha ngabantu abatheni abakholwayo kuThixo. Uthethe ngabantu. Wazeke ngokwathi xa ethetha ngabantu abakholwa kuThixo. Abantu abakholwa kuThixo uthi kubo abo bona bathe tye endleleni kaThixo bafumana ntoni? Umvuzo. Uthetha ngabantu. Umvuzo wabakholwayo. Ndifuna singayilibali laa ndawo babethe trust in the Lord. Kuyakubuyiselwa indalo entsha. Utsho xa ethethayo umprofeti kwabo uyakhumbuza. Kamna xa ndijonga le nto umprofeti Isaya uthetha mhlawumbi ngokuza kwaYesu Kristu. Uthetha apha nge-advent. Mandibeke ngolo hlobo. Uthetha ngaloo nto xa ndijongile. Uba nombono ebona izulu elitsha. Aphinde abe nombono ebona umhlaba omtsha. Athi xa ejongile kuyo yonke le nto azofumanisa ukuba ikhona into engathi uluxolo phakathi. Ubona uxolo phakathi kwabantu bakaSirayeli. Namhlanje ubona uxolo. Akayiboni ngoku le nto uthi xabo bathe abamkhonza uThixo kuze bakhonjweni kubo ukususwa uThixo abathini abagwele. Kodwa babamkhonzayo uThixo ubona abantu bayakuhlala phi kwikhaya elitsha ubomi obungunaphakade. Uthi there is harmony between human and nature. There is harmony between humans and nature. Ibhalo ndaxa beyithetha laa mfazi le minister yakwamflesinani beyithethe kamandi wathetha ngenyoka eyakudla uthuli. Wathetha ngengonyama eyakuhlala nenkomo kodwa kungabikho ukuthaba phakathi kwabo. Ndiyibonile lo ndiyithetha. Ndifuna ukuthi ke kule ndawo uthetha apha umprofeti ngokuba kuyakubakho i-prosperity. Mandibeke ngolo hlobo. Ubomi obude babethethe ngamaxhego. Wathetha nangee-fruits ezikhoyo ezawuthi zona bazidle abantu kwela xesha. So le lonke ndifuna ukuthi kuni ndiyakugcoba uthi uYehova ngelo xesha utsho uYehova ndiyakugcoba ngeJerusalem. Kuyakucaca ukuba ngeli xesha imvana yezulu iyakuba yiyo elawulayo. That is ngelo xesha xa zonke izinto ingonyama ikwazi zithi umququ nenyoka isituthuli zonke ngekho inothaba phakathi kwabe kuxolo idinga ngokugela xesha uYehova uyakubona ke kugcoba ngeJerusalem yakhe. Xa siphinda sijonga kanye ngizama udibanisa esi sifundo sesiqala nesi sesibili. uPawulos apha mandithi ngeli xesha uPawulos useGreek kulaa cala lamaGrike ngela xesha kulawula iRoman Empire. Ngela xesha kwelaa ndawo aliba amaKristu phaa ngela xesha amaJuda ayenetendensi yokuphuma xa ehambile mhlawumbi ethinjiwe okanye kuloo ndawo avule ntoni iinkonzo. Kodwa ndinayo ingqondo ethi lena inkonzo yaseThesalonika yavulwa nguPawulos. Ndinayo ingqondo ethi anditsho uba ikunjalo kodwa ndinayo ingqondo ethi uPawulos wakwazi uyokukomisa inkonzo kwelaseThesalonika. Ngokuba uthi yakufika kwelaseThesalonika wathini wabanjwa. Andibambe ngolo hlobo. Kodwa ikhona inkonzo yayikhona. Kodwa wabanjwa ngabantu
Uzivile mosinalo kuyasimuse ukugqibela ivile le ndawo ithethwa nguYesu Kristu. Xa isithi abanye benu bayakuthini bayakubanja. Lilonke ngabanje uPawulos phaya wayokubhalela ehamba nabani noSilas. Kodwa xa ujongile ufumanise ukuba uthe akufika phaya wathandaza entolongweni. Akubethandaza entolongweni zathini aqhawuka amaxokelelwane phakathi kwabo. Ngifuna ukuthi ke ngelo xesha mhlawumbi ke kusaba isaqala ukubhala ekusafundisa le nkonzo wayibhala incwadi yokuqala kuba wayingenile ngosibindi lesikhulu. Kodwa ngoku the second incwadi yesibini le kaPawulos ebhalela abantu abaphi abaseThesalonika abakhonzayo uThixo. Abantu phaya bebaqonda ukuba njengoba uPawulos engekho nje kuba uleqiwe wemka wasusa wemka wabe imbhaco. Ngoku abantu basiyeka bezintsalo phi enkonzweni kaThixo. Abenzi ngokokuhlobo befama benza ngalo. Bezicacisiwe izindawo apha ngoma bethetha kule ndawo liba baya ayibisa manje ibe ngolo hlobo. Abaqhathi baba bayanikela lapho uThixo akayibathina. Kuba banento ebaconfuse leyo aba bantu ngela xesha. Baconfuswe ukuse that is the second coming of Christ. Nanto lento iyabangela into bangacaci bakutheni. Bathi nje ngokuba thina selapha nje kwelizwe siyathini siyathuthiswa ngabantu ngamaRoma. Asihlelenga kakuhle lilonke sethina sesikule ndawo yesibini sesiku second coming akusesesiku second coming of the Lord. So bona bathi ngokasukwenza into enkunzini kaThixo ngokuba sethini sesithuthiswa thina uThixo. Sesenza zonke into ezimbi thina ngabantu bangamaRoma. Zonke bathi ngoko inkonzo yahlukana mandibeke ngoba bathi yahlukana kodwa yaba ne doubts phakathi kwabo. Aba bantu bangamaJuda abanthetha ngabo umzekelo mhlawumbi uyongeza abanye abantu kuze bangamaJuda babo. AmaJuda ngokwawo aqheke kubini njengapha kule nkonzo. Abanye bathi sekuyo ingcinezelo njengoba sithetha nje ngokuba siyathuthiswa lolu hlanga lusiphetheyo. Abanye bathi hayi ayikazi ukufika iyeza the second coming kwabani ukaYesu Kristu. So yilapho le ngcuba kaxaxa le confusion phakathi. Wanyanzeleka uTimothy makahambe aye phi kuPawulos ukwenzela uPawulos abhale ke ngokule ncwadi ecacisela abantu into yokuba ukhona ukuza kukaYesu Kristu. Uthe uYesu Kristu ebomini niyakuba nantoni nembandezelo kwaye niyakuvalelwa nize zonke izinto nikuthini nizakwazi ke ngokunika ndabe nivalele ndakuthuthiswa nibethe kodwa ayikabonakalisi ukuthi lona leyo nitheni nizaya ubomi obungaphakathi okanye ukuza kukaYesu Kristu. uYesu Kristu uza kuza yena ngexesha elifanelekileyo. Uthethe ngolo hlobo ke uPawulos ngelo xesha ababantu aba bangamaThesalonika that is the Gentiles ayibeka ngolo hlobo inhlanga nabo sebevukele amanye amaKristu naba bangamaRoma bathi aba bantu basixela ngokumkani onguYesu Kristu ozayo. So lilonke that thing is threatening you wena bani siza kuba mawuthini bakutheze ngokumkani okhona. So lilonke ubukumkani bakho buzabhala aba bantu aba bangamaJuda mabahambe apha kule ndawo okanye babanjwe le iprison mandibeke ngolo hlobo. Yilo abantu ngoku ndizama ukuthi abahlelanga kakuhle lamaSirayeli kwaye lamaJuda phi eThesalonika kuba batheni bayapersecute bayathuthiswa bayenza zonke izinto banyanzeleka noPawulos ngoko kwaqala basaba kwelizwe. Yiyo le nto esebebhala ngoku engasekho kule ndawo mhlawumbi ubhala esetrongweni angazi nakasiya kuza ngikho ingxaki zayazi mhlawumbi ubhala ngoku esetrongweni exela uba ebekhuthaza abantu bangamaJuda uba hambani ngendlela efanelekileyo. Ndifuna ukuthi ke kule ndawo
ndiza kule ndawo kaPawulos uba uthi ekhuthaza abantu abangamaJuda into yoba yazani into yoba uKristu useza akakafiki. Uthi ke ngoku xa enza kule ndawo sizawuza kule ndawana encinane ethi mandithi nguLuka 21:5-19 benzama ukudibanisa ezi zifundo zontathu ukuthi ndenze izidibanise encakasiyana kodwa mhlawumbi ndiyofika kule ndawo ndifike kuyo. Apha nguYesu Kristu lo uthethayo. Uthetha uYesu Kristu apha kubantu abasetenkileni. Mandithi bayambuza uYesu Kristu abantu into yokuba ithini imeko yokuba ugwetywa nini mhlawumbi manibe ngolo. uYesu Kristu abantu uzama ukuthi kubo uyabacacisela into yoba xa kuza kugwetywa kusekho amaxesha apho nina kufuneka niqine elukholweni lenu kuba kuza kubanjwa abantu, abanye baza kuthuthiswa, abanye abakuni baza kubulawa. Zonke izinto zenzeka ngexesha lokholo lwenu ukuze uYesu Kristu niqine kukholo lukaYesu Kristu. Athi kuba akusayi kuthabalala nenwele olu ezintlokweni. The church core function will not be destroyed. Uyibeka ngolo hlobo noba ndibeka ngancakasiyane kodwa xa esithi akusayi kuthabalala nonwele olu ezintlokweni zenu uzama ukuthi ngokwasekholweni akusoze kubekho iphele inkonzo kaThixo kuba iyakusoloko inomkhokheli wayo. Uthi ke nina bazalwana bami musani ukutha amandla ekwenzeni okulungileyo. Besitsho ke noPawulos uthi brothers and sisters, do not worry in what you are doing and what you are doing, what is right and what is right. Sizama ukuthi kaThoyo uyabakhuthaza uYesu Kristu abantu beba niyazi ukuba ndiyakunika umlomo wobulumko abangayi kuba nakho I will provide you strength and wisdom to those who remain faithful and even facing betrayal of death. So lilonke uthi uYesu Kristu apha kuni khanikholwe kwezi zinto ndizithethayo ningaxhasani nazo kuba iyona nto ndiyithathayo apha kancinane ndizibuyela ndimva kancinci. Ngela xesha uPawulos abanjiweyo kuze kuqhawuke nemixokelelwano kwabakho lo mntu ndingathi lidindana elathi akubona zonke izinto zisenzeka wabuza ukuba ndingenza kanjani na ukuze ndithini ndisindiswe. Wayibeka wathi kholwa uye kuYesu Kristu kuba nguye othi uvume ngomlomo kuye unanendlu yakho nawuthini isindiswe. Nalapha ke ngoYesu Kristu apha nzama ukuthi kaThoyo uYesu apha is shifting ifocus yethu from kwizinto ezibonakalayo ezisa kwizinto ezine-eternal kingdom of God. Esithi kuni ekunyamezeleni kwenu niyakuzuza imiphefumulo yenu. Ndifuna ukuthi apha kweli khaya ndiyazi into yokuba sihamba phantsi kwezinto zonke ezinzima. Kodwa xa sesihamba kule ndlela inzima nje silapha endleleni kuba sidibana ngezinto kule ndlela sihamba kuyo. Abanye bethu baneminqamlezo ngeminqamlezo, abanye banezinto zonke batyiwa zinyoka entlanga. Kodwa apha uYesu Kristu uthi ekunyamezeleni kwenu niyakuba nakuzuza imiphefumulo yenu. Ndiyafuna ukuthi kulawo ndawo bethina nandixolele nokuba la mazwi am akafikelelanga ncakasiyane kweza ndawo funeka zifikelele kuyo.
uthi masithandeni uYesu uThixo, masimthande uThixo, sihambe ngemiselo yakhe ukuze sonke sibe nakho ukuzuza umvuzo, sikwazi ukungena kwiJerusalem entsha apho uThixo ayakulawula, uYesu Kristu ayabe selawula ngokwakhe, kuba uyeza yena ezawuchaza ngamandla ukwenzela ukuba sinyukele kuye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen.